Amelikas thiab Israel Iran puas tau xaus. Ob hnub no peb tsis muaj roj tsheb li lawm, kuv yuav los muab tham me me rau peb sawv daws tau paub hais tias tsov rog puas tau xaus. Nyob kiag rau hnub no, tsov rog tseem sib tua hnyav li qub na. Amelikas thiab Israel tseem tua mos txwv tas zaj tas zog mus rau Iran cov chaw uas muaj tub rog thiab cov chaw uas muaj dav hlau. Ho Iran los yeej tseem tua drone thiab tua cov cuaj luaj tuaj tas zog rau Israel thiab tuaj rau cov teb chaws uas nyob ze ntawm Iran uas yog muaj cov tub rog Amelikas nyob. Xov xwm Iran tau tawm los mus qhia hais tias txij thaum pib tsov rog los mus txog rau hnub no, ces cov neeg Iran tau tuag lawm yog coob tshaj li ntawm 1,000 thiab 200 leej, ho cov uas raug mob ces coob tshaj li ntawm 12,000 leej. Nyob li ntawm xov xwm Amelikas ces Trump los yog hais tias Amelikas tus nom kuj tau los mus tshaj hais tias txij thaum pib tsov rog los rau tam sim no ces Amelikas kuj tau tua ntau qhov chaw tseem ceeb nyob rau hauv Iran puas tsuaj los yog puas ntsoog tag lawm. Yog li ntawd nag hmo Trump thiaj li tau hu xov tooj mus rau Putin uas yog Lav Xias tus nom, sib tham txog qhov tsov rog zaum no hais tias tej zaum yuav muab xaus lawm vim hais tias Trump tau tua ntau qhov chaw uas muaj lub hom phiaj yuav tua nyob rau Iran tau puas tsuaj thiab puas ntsoog tag ntau kawg nkaus li lawm. Tej zaum Trump yuav muab xaus los yog tso tseg tsov rog zaum no. Lav Xias los kuj hais tias zoo kawg kav tsij muab tso tseg, txij thaum muaj tsov rog los li no ces ua rau roj nce thoob plaws hauv ntiaj teb no. Thiab nyob rau nag hmo kiag los Thaib ib lub nkoj uas tuaj mus thauj roj nyob rau ntawm ntu hiav txwv nqaim uas lawv hu tias Hormuz no kuj raug tua. Tsis paub hais tias xyov lub mos txwv uas tua tuaj rau lub nkoj uas yog Thaib lub nkoj ntawm no yog lub mos txwv tuaj rau Iran tuaj los yog tuaj rau qhov twg tuaj. Ces raws li xov xwm hnub no tshaj tawm mas hais tias Trump los yog Amelikas tus nom yuav muab kob tsov rog no xaus lawm. Twb tham rau Lav Xias tus nom uas yog Putin li ntawd. Putin uas yog Lav Xias tus nom uas yog tus kaij kiaj ntawm Iran los yeej pom zoo, tiam sis mas ib qho uas tej zaum yuav xaus tsis tau vim hais tias Iran tus nom tshiab uas lawv nyuam qhuav teeb tsa tam sim no thiab Iran tsis zoo siab. Iran tau tawm los mus tham ib qho rau saum xov xwm hais tias yuav kom tus uas muab kob tsov rog xaus mas yuav tsum yog Iran tsis yog Amelikas lawm, vim hais tias tam sim no Iran lub teb chaws raug puas tsuaj thiab muaj neeg raug mob raug tuag raug ploj coob heev. Yog li kob tsov rog zaum no yuav muab rau Amelikas xaus yeej tsis yooj yim, yuav tsum yog Iran txaus siab los yog Iran yog tus xaus kob tsov rog zaum no mas thiaj li yuav xaus tau. Yog li ntawd tsis paub hais tias kob tsov rog no nws tseem yuav tua ntev mus rau thaum twg txog thaum twg, thiab tsis paub hais tias thaum twg peb mam li muaj roj siv zoo ib yam yav tas dhau los thiab nqi roj los mam li nqis zoo ib yam yav tas dhau los. Tsov rog ntawm Amelikas.